Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya English Club, lesson number 53. Aijja sáb, Allah sáb alde asé añára 53 nombor sobokore saiyum. Zará niki ze manúice duanor mazé zaiyóre uániyan kinto só, Inglícor mazé hoi no faro, Inglícor mazé keéngorí ore hoiba yián. Onorá zodi ibáre, mani video ibáre bicí gorí saiyó de héinla lob faidde óite gile, añí aró de asé e topicor uore, mani duanor mazé zaiyóre besa kina keéngorí ore gore, kine keéngorí, bese keéngorí, e yiánor uore aró de asé video banaiyum. Allah banaibálla zodi onorá bicí maincé soódde óite gile, hom maincé soódde óite gile, tóile de asé aró yáttin aró lori ore bana foribó, kiyá hén hoilé, mani, zeíntun maincóttu bicí faida óibo de híkka zaiyum bóli. Tóile shopping mani de asé uániyan kinon, duan wagaira mazé zaiyóre de asé uániyan kinon ore hoó de shopping. Tóile aijja añí shopping or uore hotábattára hoiyum de incállah. Tóile hár ekzonottú de asé yiánor zorurot foribó. Óne ki no? So, eçé hoó de ki, a conversation between customer and shopkeeper. Uggwá hotábattára gaák edde duainnar mazé. Customer hoó de Inglícor mazé customer hén hoó, Rohingya hotár mazé gaák hén hoó. Inglícor mazé shopkeeper hén hoó, Rohingya hotár mazé duainna hén hoó. Tóile shopkeeper hala leká loiyóre ziyán asé foila cúrur mazé yián diya bandakor uottú kunar mazé. Shopkeeper, S H O P, shop, K double E P E R, keeper. Shopkeeper mani duainna. Ki buli hoór? Excuse me. Excuse me hoó de yián añí ageyó oinno video t hoiyí. Honó manúic tuáñr ikká no saár, zodi tuñí ibáre tuáñr ikká saá faito mone hoódde óite gile keén hoiyóre saá foribó? Excuse me, en hoiyóre de asé ibár motuwajju gorá foribó tuáñr ikká. Tóile duainnaye gaákore ki hoiyé? Excuse me, hén hoiyé mottor gaáke duainnar ikká saiyé. Tóile duainnaye hoó de, "Can I help you?" Añí tuáñre modot gorí fariyum né? Mani modot mani tuáñttú ki lage de yián añí tuáñre di fariyum né? Hén hoiyé duwa. Customer e hoó de, "Yes, I want a T-shirt." Añí uggwá de asé T-shirt saidde. T-shirt hoó de át baitta gonji asé de híinor uwa. "Can you show me one?" More uggwá dahái fariba né? Mani more uggwá T-shirt dahái fariba né? Hén hoiyé de customer e. Tó duainnaye hoó de, shopkeeper, "Which one do you want?" Tuñí honnúa soódde? Customer e hoó de, "The blue one." Añí saidde de asé honnúa? Cérenga zibá asé ibá. "Just hanging at the side of the red one." Zibá niki lalluwar dháke dhúlaiya asé, lotkaiya asé. Tóile hanging one, hanging mani de asé dhúlaiya, hanging one mani dhúlaiya zibá asé ibáre, okay? Hanging at the side of the red one, zibá niki lalluwar dháke dhúlaiya. "How much does it cost?" Ibár dam hodún? Customer e fusár loiyé de. Shopkeeper, "Just 500 rupees." Sirif 500 thiañ, Indiar thiañ. Indiar thiañre de asé rupees buli hoó. Eçé de asé añí Indiar thiañr mesal diyóre hoiyé de rupees. Tóile just 500 rupees. Ibá sirif 500 thiañ. Customer e hoó de, "Can't." No, no, no. "I have some discount." Añí kessú discount faiyum né, mani hom gorí faijjum né añí, hén hoó de ya. Mani añáttu aró ekká gorí hom goittó mone hoór, dam ekká homai faribá né, fusár loiyé de. Shopkeeper e hoó de, "Well, you can get 10% discount." Tuñí de asé 10% discount faiba. 10% hoó de 100 thiañ óile 100 thiañr mazé 10 thiañ diya no foribó, 200 thiañ óile 20 thiañ diya no foribó, 300 thiañ óile 30 thiañ diya no foribó, 400 thiañ óile 40 thiañ diya no foribó, 500 thiañ óile 50 thiañ diya no foribó. Percent hoó de cótkara, no buzó hotá? Tóile 10% mani 100-or mazé 10. Tóile, "You can get 10% discount." Tuñí de asé 10% discount faiba. That means 50 rupees off. Tar mani óilde 50 thiañ de asé hom foribó de, tuáñttu 50 thiañ bad foribó de, ziín asól dam asé, híintu 50 thiañ bad diyóre, tóile ar 450 thiañ ri. Tó customer e hoó de, "All right, it will buy, sorry, I will buy that." Añí ibá kiniyum. "I will buy that." Mani añí ibá kiniyum. All right, mani thík asé. Tó shopkeeper e hoó de, "Just 450 rupees, please." Sirif de asé more 450 thiañ dile ór. 450 thiañ, 450 rupees. 450 thiañ dile ór. Tó customer e hoó de, "Here you are." Here you are mani dóro hén hoó de ya. Take it hén no hoó. Tóile ki hoó? Here you are. Yián ekkán English or expression, English ola ókkolor. Mani de asé hítara engori ore hoó de dóro, mani ene take mani óilde lonor, mani take it no hoiyóre here you are. Here you are, hén hoibo. Thank you. Thank you mani cúkuriya. Yián hoilé de customer e hoilé diya. Toh shopkeeper e hoó de, "You are welcome." You are welcome mani thank you hén hoilé honikka de asé welcome hén hoó fore. Otóba you are welcome, mani tuñí eçé mone hoó de tuñí mazé ze aró abbar aibá ari mani hílla gorí ore hoitó saiyé deri. Kintu thank you r juab mazé welcome hén hoó. Toh acá gorí de asé onora beggún buzí faijjó incállah. Beci beci gorí ore saiba, share goríba, ar de asé comments goríba. Incállah onora beggúnore de asé faida dibo íba.